Pate Ni ahih toh kiton in, pa leh pa hoih poimoh dan gen ding a kisai hi. Faith of the Fatherless, The Psychology of Atheism, gelhtu Paul Shivich, psychologist ahi a. Hiai book sunga atheist minthang mahmah Nietzsche, Voltaire, huailou in Madalyn Murray O'Hair te'n pa nei kei ua, pa neihlouh ziak un Pa Pathian toh kizop tuah haksa mahmah a sa uh chih ana kigelh a. Huchilou in Doctor Mac Meeker in hiai in a gen a, pate aw, na tanu nute un Barbie hiam kimawl ding a hon zot chiang un, nawlkhin mawk kei un, kipasalsakna ziak hiam khawng in, a chi hi. A ziak ahihleh na tate un Barbie kimawl ding a hon zot ua leh nang toh kizop tuahna deih a, huai hon ngen hi zaw hi, chi a gen a. Hichi'n a gen tou lai zom a aman, na tanu nu na treat dandan hi pasal dang tengteng khovel a a muh duh dan ahi, a chi hi. Na tanu nu na duat a, amah tung a kamdamte na zat a leh, na tanu nu'n pasalte, mi nunnem leh mi itsiamte hichi'n a pom ding ua. Huchilou a na tanu nu tung a nang pen huham mahmah na hih leh, pasalte pen mi hoihlou leh mi huham chi'n a pom ding uh, a chi hi. Huai sang a poimoh zaw sem khat a gen lai a, na zi bangchi'n na treat a. Na tanu nu'n a nu na treat dandan hi pasalte behavior ahi, a chi ding, a chi hi. Na zi pen duat siam tak leh itsiam tak a na kep leh, na tanu nu'n pasalte pen tua dan in a mu ding a. Huchidan a na kep kei leh, a Pathian muhna tan leh kikhek thei hi, a chi hi. A research bawlna naupang khat kiang a, Pathian na theih dan hon hilh in, a chi a leh, huai naupang nu'n a sakhau a sawk a, limlak khat hon lakhia a, Doctor Mac Meeker kiang a lak a, hiai Pathian ahi, Pa Pathian ahi, a chi hi. Huai limlak a bang a om hi chi a leh, a pa limlak a lak ahi. Delam a i gen tengteng hi Western a thil tung ahi a, Sapgam lam i chi ding a. Huaite hi ei lak a omlou mah hia, chih sut tou leh ka chi hi. Keimah hinkhua pan leng, ka neu apat in pa neilou ka hi a. Huai ka pa neihlouh ziak in hi ka Pathian, ahihkeileh Pa Pathian kichi pen toh connection hi haksa ka sa mahmah hi, bang ziakin. Neu apan in pa hon ittu di ka na nei kei a. Sunday school a heutute'n Pa Pathian in hon it ahi a chih chiangin, huai pa itna pen ana chiam khalou ka hih manin, huai hi theihsiam haksa leh kizop tuah haksa ka sa mahmah hi. Huchilou in, tunai in Singapore a om ei lamte khat toh ka kihou kha ua. Amah leh China te lak a na sem, tekpite, tekpute enkol ahi a. Amah ka dong a, bangchidan a huai va lut kha hia chih ka dot leh, aman hichi'n a hon gen a, kum 15 ka hih in, huai ah na sem a om ta ka hi chih hon gen hi. Naupang lua ka sak ziakin bang ziak a kum 15 chauh a huai na sem ding a va pai na hia, inn nusia, chih ka dong a. Aman hichi'n a hon gen a, innsungkuan haksatna ka nei ua, himahleh huai sang a haksatna ka tuak zawk ahihleh ka pa hi chih hon gen a. Na pa bangchi ahia chi'n dotna ka bawl nawn a, aman hichi'n a hon gen nawn a. Ka pa hileh zu dawn mi ahi a, zan tengin zu a kham chiangin, kam hoihlou teng ahihkeileh kam sia tengin ut ut hon chi ding a, ka ning theilou mahmah, a tawp a tawpin ka ning lou mahmah, inn apat a taikhiak theihna lampi omsun pen tua na sem a pawt ahih manin, Lamka apanin Myanmar ah ka va tai a, Myanmar a passport ka pawl a, huchiin Singapore a lut ka hi chih hon gen ahi. Huchia naupang chik a huai tengteng tuak ngam bang ziak ahia chih leh innsungkuan haksatna pan a taikhiak theihna di. Huaiziak a huai tengteng tuak ngam pal ngam chih ka theih chiangin hi na ka sa mahmah hi. Nidangin Foundation School ah, ahihkeileh Dawn School ah, huchilou in Ebenezer Academy ah teacher a na na sem kha ka hih manin, hiai lak a laizil ding a ka pai takin hi, hiai ka naupangte connection theihna di social media tungtawnin ka zong a, Facebook hiam, WhatsApp hiam, ahihkeileh Instagram ah. Amau WhatsApp group te uah hon add din khenkhat ka ngen a, huchilou in khenkhat ah WhatsApp group ka bawlpih a, huchilou Instagram group te ah. A haksatnate uh ka panpih theih khak leh ka chih ziak ahi. Tunai mahmah in khat in hon houpih a, "Sir, ka lung a kham lua, ka lung a ke lua," hon chi a. Kei leng mak ka sa mahmah, bang ziak e chi'n ka dong nawn a. Aman hiai hon gen a, "Sir, ka pa'n maw zu dawn gige in chin, zan chiang a kitom gige, ninghuai lua, haksa ka sa lua," hon chi a. "Huai bak a maw sir, huai kia leh hilou, ka pu'n leng zu dawn in chin, ka pu toh kisuheh di uh, zan teng a phun di uh, ahihkeileh hon kena di uh, ninghuai lua tel ahi," chih hon gen ahi. Huaiziakin pa hi a kipoimoh petmah, huai kawmkawm in pa hoih hi a kipoimoh zaw sem lai a. Tua pa omlou te'n Pa Pathian toh kizop tuah haksa sak mah bang un, pa nei zen pi a pa hoihlou om chiangin hi, tampite'n hi Pa Pathian muhna pen, ahihkeileh leitung a haksatna tampite a paltou hi. Huaiziakin khangthak tampite homesick hi nawnlou in sick of home ahi ta uhi. Josh McDowell, Christian apologist ahi a. Nidang a Christian ahih main hiai in a gen sek a. Bangziak a ken Pa Pathian poimoh di? Leitung a ka pa niteng a zukham leh a ninghuai nak lai a, chi'n ana gen sek ahi. Hiai a i gen nop ahihleh, pa hoihlou om chiangin hi, khangthakte adingin Pa Pathian hi muh haksa sa mahmah ua, huai kawmkawm in kingaihsiatna hinkhua zang uhi. Hilele, pa hoihlou nei teng tua dan ahi vek uh ka chi kei a. Huai sangin, huchidan a i om chiangin, kongkhak huchih theihna lianpi kihongsak ihi, chi zaw hi.